Tuzingka ah Pathian thangṭhat dingin Khrihfabu panh khomi sang le veng nu le pa nan si ah cun Khrihfabu chung theng i a phan loin online in maw asiloah TV pakhatkhat in a kan telpitu nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan thawngpang a chia, kan ram dirhmun kan hngalh dihmi a si. Ruah sepmat ahcun ngaih a chia, ruah sepmat ahcun thinlung a fak. Zeicah kan ti si ahcun vawleicung dan zong a si ko, vawleicung phung zong a si ko, ram ṭhalo tampi an um ko, uknak ṭhalo tampi a um ko. Sihmanhsehlaw cu uknak tangah le ram tangah hin journalist kan timi pawl, Tarim media pawl tlaih phung a si lo ti tluk in theihmi an si. Pastor pawl tlaih phung a si lo ti tluk in a ummi an si. Cutluk in ramchiami kan timi hna North Korea pawl ah an tlaih tawn hna, Taluk ah an tlaih tawn hna sihmanhsehlaw ramdang kan ti lai cu Pathian a zummi America te hna nih cu bantuk pawl in Pathian rian a ṭuanmi hna pastor an si ah missionary an si ah kan thlahpiak hna u tiah fakpi in an au hnawh tawn hna. A ruang cu tlaih awk tlak an si lo, tlaih phung an si lo ti kha thinlung put ah um. Nizan ah kan Halkha ah uknak ṭhalo kan ti lengmangmi ralkap uknak nih February nikhat in uknak an van lak i mi vialte nih hi uknak cu kan rak ton cangmi a si caah a si kho ti lo ti kha an hngalh caah a phunphun in duhlonak langhter a si. A cheu nih cun lamzawhnak in duhlonak an langhter i a cheu nih cun thlacamnak in duhlonak an langhter ve i a cheu nih cun catialnak in duhlonak an langhter ve i a cheu nih cun zung a kaimi hna nih zung kai lonak in duhlonak an langhter hna i cuticun a phunphun in duhlonak an langhter ko hna. Sihmanhsehlaw kannih ram cu Khrihfa ram a si caah Cathiang nih a kan duhpiakmi vawleicung zong tuanbia kan rel khawh i kan hngalhmi harnak fahnak peknak in duhlonak kan langhter lai lo. A ciam phetdawni non-violence in rian kan ṭuan lai tiah i cawnpiak le ṭhihruai peng a si i nihin ni tiang ah lam a zawhmi a thong a tawng an si nain kutke an thlakmi pakhat hmanh um lo. A si ko nain nizan ah Khrihfami nih kan sunsakmi kan hmunhma, Laimi kan tuanbia ai thawhkehnak missionary hmun le hma ah Satan rianṭuannak bantukin thil ṭhalo tuah in minung tampi ti in a kan kah. Minung tampi a kan ṭheng, a kan ṭhek i a phunphun in kan hmunhma ah harnak hnahnawhnak tiang a kan pekmi dirhmun ah kan hun phan. Cu ni lila ah pastor hna tlaih in kan, kan khua chungah a um i cu ni lila ah journalist hna tlaih in kan khua chungah a hun um tikah hin nu le pa hna zeitindah khua nan ruah cio? Zeitindah nan thinlung ah rian a ṭuan cio? A biapi ngaingaimi thil a si. Cu pawl vialte ruat ṭhan in tuchun caan ah hin chim ka duh ngai tawn nain ka chim bal lem lomi pastor hi asiloah Khrihfa hi politics kan timi ram rianṭuannak kong ah hin kan i tel awk a si maw si lo ti kha tuzaan caan ah hin tuchun caan ah hin chim kai tim. Ka nolh ṭhan si ahcun atu bantuk kan dirhmun kong lio ah hin kan Khrihfabu chung lila hmanh zongah ai ai pastor cu a kan timi tampi nan um. Khah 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 tiah warning pek phun in a kan timi tampi nan um. A si ah atu bantuk dirhmun ah hin asiloah hmailei caan zongah caan rem zong va si ko seh caan ṭha zong va si ko seh cuka hmun ah cun pastor hi cun Khrihfa hi politics Nanganji kong ah kan cawl kan cang in bia kan chim in rian kan ṭuan in kan i tel ve lai maw ti kong he tu chun ah i ruah ṭi hna sih law ti ka duhmi a si. Cucu Canada siangkai lio zongah article pakhat in ka rak ṭial bal i paper submit ka rak tuah bal ka rak ap bal ve. Cucu cherhchan deuh vak in ka chim lai. A ngaih har kho men, a theih har kho men, sihmanhsehlaw. kan dirhmun a si ve, a caan a si ve ti i ruah chih buin ngeih khawh nin zuam ding kha langhter ka duh. A cheu caah cu anih cu thawngṭha kan chim ṭung lo, phung pe kan chim ko ti phun nawn in kaw holh cun khneh nawn in zong nan ti khawh ṭhiamṭhiam men. A si kho men. Sihmanhsehlaw tuchun tuni ah ka chim tikah Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cun tuanbia chungah Khrihfa hruaitu hna pastor hna nih cu biaknak lawng si loin ramrian an i tel ning pawl le kan Baibal chung i kan hmuhmi Pathian rianṭuantu kan timi hna i ramrian i an i telnak kong zohchih in ka chim te lai ti kha biahmaiṭhi bantukin sau nawnpi hun chim chung ta ka duhmi a si. Cathiang ka hun rel lai. Salm dal khatnak, fung khatnak, miṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. Miṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. Pahnihnak rel chap ka duhmi Johan cakuat pakhatnak dal li caang 18nak zawn ka rel lai. Johan cakuat pakhatnak dal li caang 18nak ka hun rel lai. A fian deuhnak ding caah 17 in rel ṭhan tuah ning mu. 18nak lawng rel ka duhmi si ko, sihmanhsehlaw a fian deuhnak ding caah 17nak ka hun rel lai. Kannih nih kan chungah dawtnak kha tlinter a sinak ah a sinak cu biaceih ni ah ṭihnak zeihmanh kan neih nakhnga lo caah a si. Cun cu bantukin ṭihnak ngei loin kan um khawhnak ding cu hi vawlei cungah hin Khrih bantukin kan nun caah a si. Hi vawlei cungah hin Khrih bantukin kan nun caah a si. Dawtnak chungah cun ṭihnak a um lo. Dawtnak tling nih cun ṭihnak vialte kha a chuah dih. A chuah dih hna. Cucaah ṭihnak a ngeimi cu dawtnak tling a ngei rih lo. Zeicahtiah ṭihnak cu dantatnak he ai pehtlaimi a si. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Ka chim cang, kan ram dirhmun ka langhter cang, ka chim tampi ka chim ti lai lo. Sihmanhsehlaw atu ka hun halmi biahalnak ramrian kan timi ah hin pastor asiloah Khrihfabu hruaitu asiloah Khrihfabu chung minung lila zong kan i tel awk a si maw ti kha biahalnak in thawk ka duh. Vawleicung ah hin ruahnak cu ai dang dih cio fam cu ta. Hmuhning cu ai dang dih cio fam cu ta. Bible lei zongah thiamnak tampi a ngei i Bible lei zongah hngalhnak tampi a ngeimi hna zong nih hin atu ka hun chimmi biahalnak pastor asilo Khrihfa hruaitu hi ramrian ah an i tel awk an i thlak awk a si maw timi biahalnak an chuah cio. An phi an pek ning zong phun hnih in a um lengmang. A si lo a timi an um i a si ve a timi an um ve. Zei bantuk dirhmun khi dah kan nunnak ah kan cohlanmi a si hnga ti ruah a hau. Mifim pawl nih an chimmi in hun thawk hmasat ko ning law zeitindah an thim kan ti si ahcun cu politics kan timi ramrian kan timi hi zeidah a si kaw in cun a dih pe phun su chet a definition kan timi kha zeidah a si ti ruat tuah hna usih law ramrian kan timi politics kan timi hi zeidah a si? Dictionary pakhat political dictionary pakhat nih a langhter ning ahcun politics kan timi ramrian kan timi kong ah hin a chimmi a tawinak ka chim si ahcun public affairs tiah a langhter i pitu ayi a si tiah a langhter. Kha ramrian kan timi politics kan timi cu mipi kong tuaktannak a si tiah a langhter. Cucaah cun a cheu nih a tawinak tein langhter ka duh caah politics kan timi paohpaoh ramrian kan timi paohpaoh cu minung he ai pehtlaimi people oriented a si tiah an langhter. Cucaah cun kan dirhmun kan khuaruahnak hrimhrim ah kan nunnak hrimhrim ah Minung kong a ruatmi paohpaoh nih asiloah minung ṭhatnak ding ai hmaithlak khomi paohpaoh nih minung ṭhanchonak ding ai thlak ai hmaithlak khomi paohpaoh nih minung sarem te an um khawhnak ding ca i saduhthahnak a ngeimi paohpaoh nih hin politics ah kan i tel tinak a si. Kha kan Khrihfabu zong ruat usih. Amah belte MP tiang va tlin kha pastor nih kan i timhmi zong a si pek fawn lo. Cu zong cu kan rian a si tiah kan ruat ve pek fawn lo. Sihmanhsehlaw politics kan timi, nainganyi kan timi kong ah hin zeidang pi nak nak hmanh in public affairs kan timi pitu a yi a si caah cu pitu chungah cun kan member kan chungtel nan tel dih. Cu minung chungah cun sifak santlai lomi nam nehmi na tel dih. Cu hna nun sersiamnak ding ca le cawisannak ding chimrel hi biadang kan chim cun nainganyi kan timi a si. Cucu Khrihfa mi nih kan ṭuan tuk dingmi thil a si kha kan fian chih ding a biapi ngai rua. Amah a si ding hrimhrim ah hin politics kan timi cu minung kong a si ti a si ko. Kha a si ko nain cu bantuk i sullam an langhter ko nain cu bantuk in dirhmun an fianter ko nain minung tampi nih zeitin an ti tawn ve kan ti si ahcun politics kan timi ahcun hnawmhtamhnak kan ti lai cu thianhlim lonak tampi um tawn ve caah pastor cu asiloah Khrihfabu hruaitu cu asiloah Khrihfami cu a hnawmtammi chung i va luh bantuk a si caah nan i tel awk a si lo tiah a chimmi an um tawn. Cucu hei chim ko ahcun Robert L. Turban timi hna nih cun zeitin a langhter kan ti si ahcun anih le bang cu pastor dirhmun lawng hmanh si lo biaknak kan timi religion kan timi le politics kan timi hrimhrim hi cawhmoih ding a si lo. Zeicah kan ti si ahcun zu le zei kan ti hnga gasoline kan ti in datsi pawl kha cawh phung a si lo bantuk tein khin biaknak kan timi le nangazi kan timi hrimhrim hi cawh phung a si lo tiah minthang si ve mi Robert L. Turban hna nih cun a chim ve. Zeicah kan ti cun atu ka chim bantuk khan politics kan timi kong ah cun a hnawmtam tuk meikhu bantukin ṭhatlonak le sualpalhnak nih a zalh peng. Cu bantukin khuaruahnak ah hin dingfelnak kan timi um ti lo. An bu chungah hin a thianghlim lomi cawlcanghnak tampi a um caah Khrihfa mi hna kan caah cun cu politics hi kan i hmaithlak dingmi rian a si lo. A bik in a piangtharmi Khrihfa hna nih cun kan i tel ding a si lo ti zongah a langhtermi an um ve. A langhtertu pa a min ka chim cang Robert L. Turban a si. Sihmanhsehlaw cu bia cu Kawl cu a che pahmi a si lo tiah a elmi Khrihfa minthang tampi an rak um ve. Cu chungah cun Philip Wankamen timi hna nih a zeitindah a chim ve kan ti si ahcun atu lio i kan ram buainak kan timi pawl hna hi a taktak ngaingai lo si ahcun ram rianṭuannak kan timi in a phi a hliah kan phoih lo ahcun a tlam a tling kho dingmi si lo. Political issue kan timi political problem kan timi kha politics in a hliah kan phoih ve lo ahcun phoih khawhnak lam a um lo tiah a langhter ve. Sihmanhsehlaw cu politics kan timi belte ahcun i fian lonak ram rianṭuannak kan timi kong ahcun a fiang lomi thil tampi um tawn i ai telmi minung nih cu hmun ai thlakmi minung nih kan dirhmun fiantu cu a hau tiah a langhter ve. Minung in pumpak in ruahnak tampi um kho, a phun ruahnak tampi um kho, zei bantuk zia le za, zei bantuk hmuitinh dah an ngei ti kha i fiang in cu i fiannak hmun ah cun a cawl a cangtu ding kan si ti kha Winkeman hna nih cun a langhtermi a si ve. Kap ngeih lo kan timi pawl hi a rak dik rua lo. Dirhmun ngeih lo kan timi hrimhrim cu a rak ṭha ti rua lo. Atu bantukin buaibainak a um ko zongah cu buaibainak chungin nangmah nih zeitindah nai tel ve awk a si i zei bantuk khi dah na dirhmun a si ve awk a si i zei bantuk ah khin dah na dir ve awk a si timi fiang lo huaha um hi cu a phung a si rua lo. Dirhmun ngeih fianmi pakhat khat ngeih cu a hau ti tu kha Wungamen nih a chim ning dan a si ve. Fak nawn in cu a bia cu Linder kan timi le Parrot kan timi catialtu hna nih hin an van dirkamh i an chimmi cu politics hi mi vialte kan i tel dih awk a si. Ram rianṭuannak ah hin mi vialte kan i tel dih awk a si. Zeicah kan ti a si ahcun vawlei cungah a fim bik ti rak ruahmi Aristotle hrimhrim nih hin minung paohpaoh cu kan chuahka in kan kokek sining in political animal kan si tiah a langhter. Ram rianṭuannak chungah ai telmi saram thilnung kan si ti tluk khi a si hnga. Cucaah cu kan kokek sinak hrimhrim ah hin i tel a hau ti khi Aristotle bia kha char ṭhan in an aupi. Zeicahdah cutin an chim kan ti si ahcun hitihin fianternak an tuah. Ram rianṭuannak kan timi ah hin amah a bing ah amah a kokek ah thil ṭha thil chia ti a um lo an ti. Sihmanhsehlaw ka chim cang bantukin mi zapi ṭhatnak ding ca i rianṭuannak le tuahsernak a si. Asinain mi pakhat nih cu politics ahcun thianghlim loin lungput ṭhalo in rian a ṭuan si ahcun cu politics cu cu ram rianṭuannak cu a thianghlim lomi le a thurhnawmmi ah ai cang ko lai a ti. Sihmanhsehlaw cu politics ahcun mi thianghlim, mifel, zumh awk a tlakmi, huham he a khatmi, rum le ra he um i dik hmaannak ai tlaihmi pa nih a ṭuan i a kalpi ko si ahcun cu politics ahcun diknak hmaannak a um ko lai, a limhang um ko lai a ti. Cucaah cun ram rianṭuannak ah ai tel awk a si lo, a chim awk a si lo, a rel awk a si lo kan timi cu amah ram rianṭuannak i a chiat bantuk hi a si lo, a ṭhat bantuk hi a si lo. Amah nih zeitindah cu ram rianṭuannak cu a hman i kaw holh cu a tungchiah timi tu kha a biapi deuhmi a si tiah a langhter. Cucaah cun kan nunnak cio a biapi ngaimi cu cozah rian kan ṭuannak in maw, kan pumpak khuasak tintuknak rianṭuan cawlcanghnak kong in maw, asilo kan khuaruahnak in zong in maw, hei chim ko sih law nangmah nih cun nainganzi ah kai tel lo na ti lai nain na rak i tel cia ve. Nangmah nih cun ram rianṭuannak kong ah ka tuak ta lo na ti nain na rak i tel cia ve. Cu nai tel cianak kha nai hngalh zong nai hngalh lo zong nai tel cianak kha zei bantuk dah na hman ve kan ti si ahcun a thianghlim in maw cu nai tel ah na hman i a thianghlim lo dah na hman ve ti zong ruah chih a haumi khi si. Caah cu ram rianṭuannak kan timi ahcun amah ah a chia, amah ah a ṭha ti awk a ṭha lo. Cu ram rianṭuannak chung i ai telmi nu pa i a lungput, a ziaza le a dirhmun cungah ai hngat tiah a kan cawnpiak. Cucaah cun dakaw democracy hna hi minung tam deuh paoh nih kan duh khunnak a si tawn cu. Zeicaah minung pumpak pakhat ṭhithruainak menmen in kal hi a ṭha tiah kan ruat bal lo. Zapi te aw aan i theih khawh cionak, zapi te sining i hmuh khawh venak, i hrawm khawhnak hi dik hmaannak um deuh ko ti ruah a si caah democracy zong hi uar deuh a si zungzal. Sihmanhsehlaw dictatorship kan timi amah nawl lawng, amah zawn lawng, amah duhnak lawng a ruat pengmi mi pakhat uknak phun hi cu a ṭha lo tiah kan ti zungzalmi a si. Zeicaah cu nih cun a politics a ram rianṭuannak kong kha thurhnawm in a hman tawn tikah sullam ngei lo in a hman tawn tikah amah ruahnak lawng in a hman tawn tikah cu pa i a politics cu a thur a hnuam i a dik a hmaan lomi politics ram rianṭuannak a si tawn ca khan si. Cucaah cu kan zapi te zong nih cu lungput ngei in dirhmun fek kan ngeih ding kha a biapimi a si. Cucaah Khrih kan zumhnak, Khrih kan zumhnak lawng si lo, biaknak zalonnak umnak ding caah asilo si le kanmah kan pumpak thianhlimnak le duhnak fel tein kan langhter khawhnak ding caah a si ah kanmah dum le hau inn le lo a himnak ding caah a si ah cu bantukin minung pakhat kha upat hmaizah awk tlak te a tlon a len khawhnak ding caah a si ah cun kan zia kan za dik hmaan tein a langh khawhnak ding caah aho paoh hi ṭuanvo kan ngei dih ti cu el awk a ṭha lomi si. Cucu ram rian kan timi pawl cu an si. Kan holh ṭhan hmanh lai. Biaknak nih zalong tein kan cawlcangh khawhnak kan luatnak ding kongah mi zei paoh ṭuanvo kan ngei dih. Cu bantuk kanmah pumpak kan khuaruahnak kan tuaktannak thianghlim tein um i a him khawhnak ding caah mi zei paoh nih ṭuanvo kan ngei dih. Kanmah kan dum kan hau kan inn kan lo kan thil kan ri pawl an himnak ding caah ṭuanvo kan ngei dih. Cu bantukin mi pakhat kha upat tlak tein limha ngei tein um khawhnak ding caah a cawlcangh khawhnak ding caah ṭuanvo kan ngei dih. Bawmhchanh zong kan hau dih fawn. Minung pakhat i a ziaza a rawh lonak ding caah a tlau lonak ding caah i bawmhchanh le lam i hmuhsak hi aho paoh nih ṭuanvo kan ngei dih. Cu vialte cu politics kan timi cu an si. Cu vialte cu ramrian kan timi cu an si. Zei hlei khi um rua lo. Cudah cu kan i tel ding a si ti kha langhter ka duhmi a si. Kan Bible ca kan hun zoh tikah kan Bible ca nih hin minung kan khuasak kan tintuknak a ṭhatnak ding caah siseh, kan zia kan za a rawkmi tunmer sersiamnak ding kong ah siseh, kan uknak a dik a hmaan i nuhmei farah hna ning le cang tein bia an ceihnak ding kong ah siseh, tampi lam hmuhsakmi a um. Cucu politics kan ti khawhmi pawl cu an si. Nam neh hmang hlah u, dingfel tein bia ceih hna u ti au khuanmi vialte khi ram rian ṭuannak cu an rak si dih. Kan Bible ca chungah tampi kan hmuh khawhmi an si. Prophet Daniel van zoh ta usih law. Daniel ngan pali a hme 27 chungah zeidah kan hmuh kan ti a si ahcun siangpahrang Nebuchadnezzar sinah a kal i ruahnak kan peknak ruahnak kan cheuhnak hi ngai law kan duhpiak. Dinnak felnak tuahnak in na sualnak na tuahmi vialte hi i tlenh law cun na tuahmi thil ṭhalo vialte hi kaltak law thluachuahnak na hmu lai ti tluk kha Daniel pali 27 ah a kan cawnpiakmi bia a si. A peh rihmi cu nam nehmi hna cungah zaangfahnak ngei law hremmi hna cungah dawtnak ngei law cun na ngeih na chiah na chaw na va hmanh zong hi midang bawmhchanhnak caah hmang law cuticun na sualnak hi ngaihthiam na si lai ti tluk in Prophet Daniel nih Nebuchadnezzar siangpahrang pa a ti. Khah zoh u. Cu bia cu nihin ni i kan nainganyi cu an si cu. Nihin ni kan aupimi pawl cu an si cu. Lamcung zong kan chimmi, i tonnak zong kan chimmi, mino sin zong kan chimmi, dik lonak, hmaan lonak hi kan doh ding an si. Namnehnak hi kan thah ding an si. Mi pakhat i miatnak le hlawknak men lawnglawng hi biapi ah chiah lo ding an si. Mi vialte tlukruan te um khawhnak hi kan aupi lai. Cu aupinak kong ah cun hruhru rang thil si hlah seh, ngaihchiatnak lungkuainak a chuahtertu rianṭuannak i tel hlah seh, dik lonak hmaan lonak thil tu kan doh lai tiah au lengmangmi cu an si hna. Cucu profet Daniel zong nih a langhtermi a si kha nan hngalh. Kan Bible ca chung bia kha hei ruat ṭhan hna hmanh u. Profet pawl an rian kha hei ruat ṭhan hna hmanh u. Cu pawl cu tampi an um hna. An lang thluahmah hna. A sau lai caah tampi chim lo in seh law ka van kal ta pah hmanh lai. Profet Nathan nih zeidah a chim rih kha? Samuel cauk pahnihnak dal hlei sarih, oh, sorry, dal 12 caang sarih in caang kua tiang hna kan hei rel ahcun fak nawn tein David siangpahrang pa a mawhchiat. A bia ning theng si lo, ka fial ning ka van chim rih hman lai. Siangpahrang David, nangmah cu Judah mi hna, Israel mi hna inn le lo vialte an petu Bawipa a si. Nangmah cu na herhmi vialte an petu Bawipa a si. Siangpahrang ṭhutdan an ṭhuttertu Bawipa a si. Cu vialte cu lungtling lo in maw na um rih ko? Zeidah na herh rih? Zeiruangah dah Bawipa duh lo ningin khua na khan i Bawipa duh lomi thil na tuah ti bakah fakpi in Profet Nathan nih Daniel a sawh chih. Zei kong a si nan theih ko kha. Uriah nupi a laknak cungin a cangmi bia a si. Hei rel ṭhan hmanh u, Samuel cauk pahnihnak dal sarih o dal 12 caang si caang kua chung. Cu pawl sawh chih ngamnak nun hi pastor hna kan thinlung chungah a keuh awk a si tawn i biaknak hruaitu hna kan thinlung chungah a keuh awk a si tawn ve i Khrihfa zumtu ṭha ka si a timi hna zong nih hin nan ngeih ve dingmi lungput a si fawn. Cucu ram rianṭuannak kan ti lengmang mi an si. Thla kan cam a ṭha, rawl kan ulh a ṭha, rawl ul huat tiah ma a la su lai cu mu, thla an cam huat ti ma la su lai cu mu, a ṭha ka ti cang kha. Nain, nain ka ti rih lai. Kan thinlung a fak tawn cio he. Israel mi hna Egypt ram i luatnak a petu cu Pathian a si kan ti a hmaan a dik. Sihmanhsehlaw cu rian an ṭuannak ding caah a caan ahcun an innka te i tuthi neh hi chungkhur kha hna an rian rak si tawn ve dakaw. Thlacam lawng si lo cu. Kha rili sen kan tan cang lai. Rili sen ah kan khamh khotu Pathian a si an ti ve nain dawkaw cu rili sen ai cheu lio caan i a ten ve mi si a hauh tawn cu. Jerusalem vampangpi cimnak ding ca kan hel lai hi an ti lio caan ah a heltu si dawh a hauh tawn ve cu. Cucu daw kan luatnak an rak si cu. Cucu daw kan teinak a rak si tawn cu. Esther bawinu nih a miphun Judah mi hna himnak ding kongah kha ka miphun vialte hna kan himnak ding ca rawl rak rak ul u tiah a ti ko. A hmaan rawl zong an ul taktak. Rawl ul an dong lo cu. Zeidah um rih? Siangpahrang pa sinah pei a nun thap in Ezra bawinu a va luh rih cu. A kal rih cu te, a tong rih cu te, a chim rih cu te. Nihin ni ah hin uknak ṭhalo kan doh kan ti lio caan zongah hin aw a ngaingai taktak lo si chim ko cang usih. Kan thlacam lawng za lo cu. Kan i tel a hau cu, kan luh a hau cu, kan ton a hau cu, kan chim a hau tawn cu. Cu vialte cu kan Bible ca a langh ning muisam bak an si. Daniel nih a ding a fel lomi a hmuhmi Nebuchadnezzar cu na sual, na sualnak hi i tlengh, na ngeihmi thil vialte zuar, sifak santlai lo na serhsatmi vialte kha dawtnak ngei hna, a phunphun in pei lungput ṭha a chimh a cawnpiak cu. Cu bantukin profet Nathan zong nih David siangpahrang pa na dirhmun nai phel hi nai philh hi a luan ciami caan i tukhal sawh dirhmun na dir lio te ah khan Pathian nih an thim dah kaw an cawisan dah kaw inn le lo ṭha ṭha an pek dah kaw cu bantukin siangpahrang dirhmun an chiah dah kaw zeidah na herh rih na herhmi chim an pek hnga asinain zei ruang ah dah Bawipa duh lomi thil na tuah i Bawipa hmaiah thil ṭhalo na tuah an si khawh cu Nihin ah kan uktu pawl a kan hruaitu pawl zong ruat ko tuah hna usih. An nun a ṭha hi te zapi zara nak an rum deuh hi pastor tingli tingnga nan ei na kan timi nak an pei piata daruan an rum deuh hi. Zeicaah dinlonak fellonak pei tam tuk ve cu cu a tam tukmi thil dohdelnak kongah hin ṭih ding a um lo. Cucu ram rian kan timi lawng te an si dih. Cu hna chan cu kan i cawm hi zeidah na herh rih dingfel tein khuasa dingfel tein rianṭuan kan cawm lai ah kan titu Pathian dawh a si deuh tawn cu. Cu nun cu dawh Khrihfa nih kan hngalh a hauh tawn cu. Asinain nihin kan boruak ah hin ralkap lawng kan soi tawn hna i uknak ṭhalo lawng kan soi tawn hna i ka thling a zat pah tawnmi kan Khrihfabu chung zong um hlah seh ti ka duh pah tawnmi cu pastor zei rel lo nawn tein ti a hmangmi kan tam ngai cang hi. Biaknak hruaitu zei rel lo nawn tein ti a hmangmi kan tam ngai cang hna hi. Kan biakinn hmunhma i a thurhnawmmi rian a kan ṭuanpiak kan ti lio ahcun kan lung a fak ve nain a pastor cungah kan ti ve khi lungfah awkah kan ruat ṭhan tawn lo cu. Cu vialte cu dinfelnak kan timi Pathian ṭihzahnak a chuakmi kan timi vialte he ai pehtlai vemi an si ti kan philh lo ding a biapi tuk. Prophet Amos a um rih cu teh. Dal nganak caang khat caang 20 le caang nga vialte he hei rel ṭhan hmanh u. Dal nga caang khat caang 20 le caang nga vialte hei rel ṭhan hmanh u. Dinnak kha dinlonak nan ser. A hmaan dik hmaannak kan timi Mirang biafang cu righteousness kan timi vialte kha Mirang umtuning cu vawlei ah nan chiah. Nan si kho ti lo. Cucaah cun dinnak felnak kan timi kha a cat lomi ti hna bantukin tiva bantukin luanter u tiah fakpi an rak aupi ve cu teh. Ninnak dinnak felnak a si rua lo ti kan ruahmi vialte aupi ngam a hau. A fek rua lo, a dik rua lo tiah kan timi vialte phur in a hram tiang bongh ding tiang ṭuanvo kan ngei hna. Cucu kan Bible ca nih a kan cawnpiakmi an si kha langhter ka duhmi a si. Biakam hlun lawngah pei um rua hi tiah nan ruah men hnga. Biakam thar ah tampi um rih. Pathian rian a ṭuantu hna ram rian he ai pehtlaimi, mipi kong he ai pehtlaimi ah thazaang an chuahnak an chim an relnak tampi um rih. Kun chim pah hmanh a tlawmpal te. Tipil petu Johan an siangpahrang Herod a cal a sawh ngam ve i hmaitonh i el ngam ve mi na dik na hmaan lo hi a ti ve mi a si donghnak ahcun a hngawng zong ten a si phah kha. Cucaah cun Matthai dal ruknak caang kulnak hna kan rel a si ahcun tipil petu Johan cu dinnak pa mithianghlim pa tiah auh a si. Zeicah? Cu a dirhmun cu pei siangpahrang cung zong a langhter ngam cu. Cu a dirhmun cu pei siangpahrang cung zong a chim ngam cu. Cu a chim ngamnak ruangah cun dakaw tipil petu Johan cu miding pa, mithianghlim pa, mifel pa thangṭhat a co cu. Nihin ni ah hin pastor pawl nih ramkong kan thlak awk a si lo, zumtu hna nih kan thlak awk a si lo, dai te kan um ding si nan ti sual si ahcun tipil petu Johan bantukin miding pa, mifel pa, mithianghlim pa ti na co lo kho men hi. Bible ca tam deuh kan ruah a hau. Kan theihnak zawn tete lawng lak a ngah tawn lo. Biakam hlun duh caan biakam hlun lawng te ngah tawn lo. Biakam thar duh caan biakam thar lawng te ngah tawn lo. Cuai thlai thiam a herh tawn. Ka peh rih lai. Peter lawng Johan lawng si hlah e. Um rih cu te. Peter nih cakuat pakhatnak dal hnihnak caang nganak a langhter ṭhan rihmi cu zeitindah kan ti si cun Pathian mi vialte hna ṭhatnak dinnak kan timi kha tuah ko u a ti cu. A nawl in nawl hna mirang biafang in cun a fial in fial hna. Cu ṭhatnak dinnak tuah hi i fial ding a si. Cucu ka bia ka bia hmasa ka kir si ahcun nainganyi kan timi politics an si. An rak aupi hi teh. An rak chim hi teh. An rak i tel hi teh. Nang an i tel awk a si lo. Dai tein um awk a si tiah maw kan ti rih ko hnga. Ruah ṭhan a hau. Cu lawng hlah. Paul nih Galati paruk pahra ah a langhter ṭhan. Mi vialte caah a ṭhami thil kha tuah i zuam u a kan ti. Zeiruangah nihin ni ah hin lam kan zawh? Mi vialte caah a ṭhami thil tuah nan tim lo ti dawh kan hngalh cu. Anmah le anmah he ai pehtlaimi hna minung ca lawngah thil ṭha a tuah tawnmi bu an si, phu an si ti dawh kan hngalh cu. Cucaah cu lam kan zawh i duhlonak kan langhter cu. Paul nih Galati Khrihfabu hna cu ca kuatmi cu mi vialte caah a ṭhami thil va tuah u ti a kan cawnpiak. Cucu kan tuah ve lai maw? Cu tuah ding te kan chim ve lai maw atu ah hin? Biapi mi si, ruah a haumi si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Jeim hna hi cu nan hngalh lengmang mi pawl a si. Zeicaah? Tuahsernak lei kong tampi a chimtu pa a si. Mi pakhat kha a khua si tikah lum te um ko ni ti na bawmh ṭung lo ahcun a rawl ṭam tikah khim te um ko ni ti rawl na pek ṭung lo ahcun santlai lo a si. Kan bia hi tuahsernak kan langh ting a si. Cu vei bantuk i kan zumhnak hmanh zong hi tuahsernak tel lo ahcun a thi ti phun in a kan cawnpiaktu Cathiang a si. Nihin ni ah kan tonmi thil kong ah hin na bia lawng in na donghter sual si ahcun a hmaan lo kho men hi ka kir lengmang he ka nolh lengmang he na thlacamnak lawng naa rinh sual si ahcun a dih lo kho men hi. Cucu Jeim nih a kan cawnpiak dan a si zongah siseh, Pathian mi hmanmi hna an cawnpiak hna zong siseh, ai tel chih peng ve ti kan philh lo ding langhter ṭhan ka duhmi a si. Jesuh Khrih hi nainganzi politics a tuahmi a si i a nainganzi a politics cu mipi kong mi zapi kong cu si lengmang ko. Hremmi hna sinah luatnak pe ding thawngṭha a chimtu a si i namnehmi hna zong cawisan i tungmertu sinak ding a autu a si i a rawlṭam tihalmi hna zong khimkhat tein an din an ei khawh ding caah rian a ṭuantu a si i mizaw mifakmi hna zong an damnak ding caah rian a ṭuantu a si i mitcaw kebei hna zong nih ke an kal khawh ding caah le mit in an hmuh khawh ding caah i rian ṭuantu a si. Cu vialte cu public affair kan timi mi zapi ca rianṭuannak a si tiah kan ti khawhmi pawl cu an si. Cucaah cun dakaw Mathai dal 20 le dal nganak caang 30 le caang khat in caang 30 le caang li ah caang nga tiang ah zeidah kan hmuh khawh kan ti si ahcun thong ka tlak tikah nan ka veh, ka rawlṭam tikah rawl nan ka pek, tuni ka ngeih lo tikah tlun nan ka pek a kan ti tawn hi. Nihin ni ah tlun inn a ngei lomi dirhmun nawn a dirmi kan pawng kan kam ah an um cang ko ṭung. Tlun inn on khawhnak ding caah ṭuanvo na ngei ti nai hngal maw? A rawl ṭammi dirhmun ah a dirmi an um cang ko ṭung. Rawl a petu dirhmun ah a dir tiah a dir dingmi ka si ti ṭuanvo ngei in nai ruat maw? Thonginn chungah a tlami dirhmun ah a dirmi an um cang ko ṭung. Thonginn chungah a vehtu dirhmun ah a dir dingmi kan si tiah nai ruat maw? Cucu dawh Jesuh Khrih nih a rak tuah dih cang cu. Cu dawh Jesuh Khrih nih a rak tinter dih cang cu. Cucaah cun ka hun remi Johan cakuat pali hleiriatnak hleisuinak a donghnak ti ka hun rel cang kha ralṭha tein kan umnak cu asilo ṭih lo tein kan umnak cu Jesuh Khrih a nun ning in nun kan duh caah si ti dawh si cu. Zecaah anih a rak nun ning cu thong a tlami hna sinah va len va kai va hramh a rawl a ṭammi hna caah rawl va pek va cawm va ken tlunnak hmun a ngei lomi hna caah tlun inn pek ve i innka on piak hi dakaw Jesuh Khrih nun a si cu. Cu nun a fiangmi hna nih cun ṭihnak ngei lo tein an tuah tawn ti dawh a kan cawnpiak cu. Cucu tuchun caan ah hin langhter ka duh ngaingaimi a si. Kan Bible ca chungah cu pawl cu kan hmuh khawhmi a si van ti si law ka van lanh tak lai. Tuchun a sau lai, sau ngai ko lai, ka ruat thiam ko a caan si tiah ka ruah caah a si. Kan Bible ca chungah cu bantuk cun a kan cawnpiak. Tampi chim ti loin mi zapi ṭhatnak ding kong, mi zapi ca hlawknak ding kong, Pathian kut neh ning in Pathian timhpiak ning mi vialte nih nun covo kan ngeihnak ding kong tampi a langhnak kong kan chim cang cu teh. Sernak tuanbia hmanh khi an rel tikah dal khatnak caang 20 le caang ruk in rel si ahcun sermi saram vialte, thingkung vialte, a dangdang vialte zong te ko si law ningcang tein chiah i uk khi dakaw Pathian nih ṭuanvo a kan pek cu. Ningcang tein kan chiah ti lo ahcun Pathian kut neh ning in kan saram kan thingkung hna kan hrawhhral dih ahcun Pathian ṭuanvo pekmi a tlolhtu kan si dakaw ti tluk dawh si cu. Nihin ni ah hin saram cu chim hlah minung hmanh ningcang te kan um ti hna lo hi te. Saram cu chim hlah minung hmanh hnangam tein kan tlonlen tawnnak hmunhma kan tlong leng ngam ti lo hi te. Cu hmun ah kai kai tel lo de ti si ahcun Pathian ṭuanvo a tlolhmi kan si kho ve dakaw ti kan philh lo ding dakaw an um cu. Kan dirhmun zeidah a si ti i ruat ko hna sih law ti ka duh. Jim Wallis kan timi pa nih hin ca a ṭial i cu ca a ṭialmi ahcun zeitindah a langhter kan ti si ahcun dinnak justice kan timi le righteousness hmaannak kan timi hi na nunnak i na nunter peng i na langhter peng ko si ahcun Pathian ka biak na ti he ai lo ko a ti. Langhter ka duh i fianter deuh in van chim ka duhmi cu Pathian ka zum ko, Pathian ka bia ko na ti ṭung i dinnak, hmannak, Mirang biafang cun justice and righteousness kan timi kha na nunpi ṭung lo ahcun Pathian ka bia tiah ruat duh hlah, Pathian ka zum tiah ruat duh hlah ti tluk khi si. A peh rihmi cu dinnak kan timi nih cun thil kan timi kha hmaan tein a chiah tawn hna a ti. Dinnak kan timi nih cun thil kan timi kha hmaan tein a chiah tawn hna a ti. Dinnak kan timi justice kan timi nih cun a rawk a ralmi kha a ser ṭhan tawn, a remh ṭhan tawn i a nunter ṭhan tawn a ti. Cucaah cun cu dinnak cu kan nunnak cio le kan pawngkam cio ah kan mibu hna sinah nunter lenter ding hi kan ṭuanvo a si tiah a langhter. Nihin ni ah hin kan pawngkam ah zeidah a rawk? Zeidah remh ṭhan ding kan ngeih hnga? Nihin ni ah hin kan pawngkam ah zeidah a tlu a ril? Zeidah tunmer ding kan ngeih hnga? Dinnak felnak in na tunmer hi a dik a hmaanmi tlaihnak in i tlaih i nunpinak in na tunmer hi Pathian na zumh, Pathian na biak a si tiah Wallace nih cun a kan chimh. Cu nun cu kan ngaih a haumi a si. Kum zabu pakul chungah biaknak rianṭuantu hruaitu hna nih hin ram rianṭuannak fakpi in an i thlaknak kong kan hmuh khawh i tampi an um ko. Minthang an si caah van langhter rih ko ning. Dietrich Bonhoeffer German mi a si. Khrihfa pastor a si. Theologian kan timi Pathian zumh biaknak kongah ca tampi ṭial i ruahnak ah a sangmi an si. Cu pa nih hin Nazi uknak a ṭhat lo caah nan hngalh cio bantuk tampi chim awk ṭha lo, caan sau tuk caah. Cu a hmaan lomi dohdalnak caah hin ca tampi a ṭial. Ram tampi ah an dik a hmaan lonak kong thawng a thanh. Cucaah cun ai tinhmi cu hi Nazi uknak hi hrawh, Nazi uknak hi ṭhumh a herh ti kha a hngalh caah a phunphun in rian a ṭuan. Hitler le a minung hna nih Judah mi hna thah ding an timh tawn hna sihmanhsehlaw an minung a si lo nain ti usih Judah lei ṭang in bia a chim tawn. Judah lei kamh dirkamhnak he nun a hmang tawn. Zeiruangah? Cu bantuk tuahsernak cu Pathian nih a duh lomi si tiah ai ruah chih. An ṭih an phannak ruangah pastor tampi Hitler party ah na cang i hruaitu tampi Nazi party chungah an lut hna i an luatnak ding caah an nun a sung an pek hna. Sihmanhsehlaw Dietrich Bonhoeffer cu Pathian nih a kan pekmi nun man kan timi cu dinnak hmaannak in kan langhter ding a si. Mi zapi zawnruahnak cungah nun thinlung ai phummi he kar kan hlan awk a si tiah a ruah i ṭih lo tein Nazi rianṭuannak a doh caah amah cu 1945 April ni 9 ah an thah a tawinak in cun. Cu pa nih cun ai tlaihmi tlangtar cu cu pa nih ai dirpimi lungput cu zeitindah a ti kan ti si ahcun Jesuh Khrih a zultu paohpaoh nih hin vawlei ah ṭuanvo kan ngei. Jesuh Khrih a zultu paohpaoh nih hin anih lamang cu biafang hmang disciples timi hman nih hin vawlei rian ṭuanvo kan ngei. Zeicah kan ti si ahcun kannih cu cite bantukin al ding le mei bantuk a ceu dingmi Khrih nih a kan duhpiak. A rawk a ral i a cat a man a thu manmi vawlei kan cite sinak in kan kilven a hau. Kan cite sinak in kan thut kan manter lo a hau. Lungput dik lo a ngei i le tuahsernak hmaan lo a ngeimi zan bantuk lungput he rian a ṭuanmi hna sinah ceunak kan si a hau i thil dik a langhtertu ding kan si a hau ti kha Dietrich Bonhoeffer i a lungput a si. Nihin ni caan ah hin kan tonmi thil cungah dai te um ngah rua lo kan ti lengmang mi cu cu pawl ruang ah cun si. Cite na sinak zei zawn ah dah na langhter ve lai? Meiceu na sinak zei ruang dah na langhter ve lai? Zei bantuk hmun ah dah na hman ve lai? Dietrich Bonhoeffer hna nih cun a cite a sinak, a meiceu a sinak hi a dik a hmaan lomi Nazi party pawl, Hitler minung pawl dohdalnak caah hman i a nunnak tiang a dih. Martin Luther King Jr. nan hngalh dihmi si. Amah cu Baptist pastor bak a si. Mipi hna i kan covo hmuh ṭhannak ding kong ah rian ṭuanmi a si. Times Magazine nih khin 1963 ah Man of the Year a pekmi pa a si. Cu bantukin Nobel Peace Prize tiang zong a hmumi pa a si. Cu pa nih a chimmi cu kei cu thil pathum ruangah hin a cawl a cang i nunnak a pemi ka si. A pakhatnak cu mi vialte kan i tluk rual ko, kan i tluk ruang, kan i tluk kan i ruang dih ko timi langhternak kongah a cawl a cangmi ka si. Mi vialte hi covo kan ngei dih ti hi hngalhter dingah a cawl a cangmi ka si. Mi vialte hi zalong tein freedom nun khawh cawlcangh ding ṭuanvo kan ngei ti hngalhter hi kai timhmi a si. Cucaah cun American Khrihfa lawng hna sinah bia ka chim lo. Ka miphun a simi minak hna luatnak le himnak ding ca lawngah rian ka ṭuan lo. Mi vialte i tluk i rual te nunnak an hman khawhnak ding caah le mi vialte nih anmah i a khut a zi cio an hman khawhnak ding caah le mi vialte nih anmah i luat le hmuh kha zalong tein an hman khawh cio nak ding caah a aupimi ka si tiah a langhter. Cucu hruaitu pawl hna an lungput a si tawn. Amah him kho, amah a luat kho. Sihmanhsehlaw ka chim lo ahcun mi vialte caah luatnak um lo kho ti a hngalh. Amah zalong tein a ṭhu a dir kho, pastor rian a ṭuan kho, sihmanhsehlaw a cawlcangh ve lo ahcun an covo an sung sual ah ti a phang. Amah tein pawcawmnak ding caah rian an fialmi pastor rian in a puai cawm kho ko. Sihmanhsehlaw a cawl a cangh ve lo ahcun kan miphun chungah kan zumhnak chungah thleidannak a um sual lai i i tluk i rualnak hi a nung sual lai lo ti a phang. Cucu an dirhmun cio an si. Sau dawh cang caah ka van ka van tan lai i cucaah nihin ni ah hin kan ruah a haumi kan i check a haumi cu zeidah an si? Salm nih a kan cawnpiak. Mi ṭhalo hna khuakhannak ai tel lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu tiah a kan cawnpiak. Nihin ni ah hin miṭha mi hna lei a ṭang ding Cathiang nih a kan duhpiak. Pathian zei ah a rel lomi hna he i komh lo ding Pathian nih a kan duhpiak. Cuti tinak ding ca hin a har kho. Cuti tinak ding ca hin a fak kho. Sihmanhsehlaw Johan cakuat nih a kan cawnpiak chih. Dawtnak taktak na ngeih ko a si ahcun cu dawtnak na ngeihnak nih hin ṭihnak phannak chungin an luatter ko lai ti kha a si ko. Dawtnak taktak na ngeih ko a si ahcun nangmah i harnak ding zong kha na ten ngam ko lai, na pah ngam ko lai ti khi a kan cawnpiak. Jesuh Khrih nih dawtnak ngeihnak ruangah dawkaw vailam cung tiangah harnak a tuar i thihnak a in cu. Cucu misual mi vialte hna kan luatnak ding caah a si ko. A thi dingmi vialte hna nunnak kan hmuhnak ding caah a si ko. Cucu dawtnak hrampi a si. Cucu Pathian dawtnak phun a si kan ti lengmang mi cu a si. Nihin ni ah hin kan pawng kan kam hna, kan hmailei a cang te dingmi kan fa kan nau hna na dawt taktak si ahcun ram rian ah ai tel kho dingmi na si ve kan si ve dah kaw. Kan zumhnak kan Bible ca zongah a kan hmuhsak. Kan Khrihfa tuanbia zongah a kan hmuhsak. Nihin ni zongah cu dirhmun cu kan phan hna. Pathian a nih sawhmi hna sinah maw kan ṭhut kan dir lai. Dawtnak ngei in dah cu dawtnak in a chuakmi ṭihnak phannak um lo tein dah kar kan hlan lai. Cucu kan i ruah ṭhan caan a si. Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.